Sa qai vakaroti iratou sara na nona tisaipeli me ratou vodoka na waqa, ka liu yani ki tai kadua, ni sa vakasukai ira tiko mada na lewe vuqa ko koya. Ni sa vakatalai ira yani na lewe vuqa, sa qai cabe taudua ko koya ki na veidelana me masu. Ni sa yakavi mai, sa tiko duadua ga ko koya e kea. Ia na waqa sa tiko yawa sara yani mai vanua, ka suai gelegele sara ena ua, ni sa qati iratou tiko yani na cagi. Ena maliwa ni 3 kei na 6 ena mataka, e sa qai lako mai vei iratou ko Jisu, ka lako voli mai e dela ni wai. Ni ratou sa raici koya na tisaipeli ni sa lako voli e dela ni wai, eratou sa rere vakalevu, ka kaya, "E dua na yalo!" Eratou sa qoqolou ni ratou sa rere. Ia sa mani vosa sara yani vei iratou ko Jisu, ka kaya, "Dou vakacegu, sa i au ga, dou kakua ni rere." Sa qai vosa vua ko Pita ka kaya, "Na Turaga, kevaka sa i kemuni, ni kaya meu lako yani vei kemuni e dela ni wai." Sa kaya sara ko Jisu, "Lako mai." Sa qai kalawa sobu mai waqa ko Pita, ka lako e dela ni wai, me lako yani vei Jisu. Ia ni sa raica ni sa kaukauwa na cagi, sa qai rere, ka vakatekivu me lutu dromu, ka qai kaci ka kaya, "Na Turaga, ni vakabulai au." Sa dodoka sara yani na ligana ko Jisu, ka tauri koya, ka kaya vua, "Tamata lailai na nomu vakabauta, na cava tale ko vakatitiqa kina?" Ia ni rau sa vodo ki waqa, sa ruru na cagi. Eratou sa qai lako mai na tiko e waqa, ka mai cuva vua ka kaya, "Sa i kemuni dina ga na Luve ni Kalou."